Eventu sira hanesan ne'e, ne'e importante para ita atu konsolida, ita atu halo reflesaun ida loloos kona-ba ita iha ona ne'ebé tuir Exelénsia Señór Vise-Ministru ohin halo nia esplanasaun di'ak tebetebes. Maibé ha'u atu hatete tama loloos ba iha nia substánsia. Iha sestu governu konstitusionál, ne'ebé maka Sua Exelénsia Señór Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé nia oferese espasu ida ba jerasaun foun lubuk ida tama iha governu para depois atu haree modelu governasaun ida ne'ebé tuir pontu de vista rai ida hanesan Timor, ho nia populasaun ida ki'ik, 1 milhão 300 e tal, ho nia problema kompleksidade ne'ebé maka ladún kompleksu, i halo referénsia ba katak ita iha, ita foin sai husi, ita sai husi pós ida, konflitu ida, ita bele hatete katak iha ita-nia luta, mas ita-nia fronteira mais seguru liu iha mundu. Tanba ida-ne'e prova, i ha'u mós partisipa iha programa ida ne'ebé maka señór Primeiru-Ministru atuál, señór Kay Rala Xanana Gusmão, husu ha'u no fó oportunidade ha'u bá partisipa iha programa ida naran Prezidente USBW nia hanoin, oinsá ko'alia konseitu rekonsiliasaun iha mundu no mós iha rejiaun ASEAN. Tanba Indonézia poténsia tebetebes para sai hanesan figura importante atu bele haree problema ASEAN, kona-ba konflitu sira iha ASEAN. I ha'u hanoin ita iha sinál di'ak tebetebes, maibé ho realista, ho onestu katak ita tenke hadi'a buat barak, liuliu iha setór edukasaun nian. Ita ko'alia kona-ba juventude, ita ko'alia labarik sira ka jerasaun ida agora ne'e. Ita-nia oan sira agora ne'e, ita tenke mehi ona sira. I tanba ne'e maka iha sestu governu konstitusionál, prioridade ne'ebé maka altura iha ami-nia tempu, ha'u ho kolega barak, ho hotu, entidade hotu-hotu, tantu sira iha temátika juventude nian, no mós iha temátika desportu nian, ami hamutuk formula ka elabora polítika nasionál da juventude. Polítika ne'e mai ho nia planu asaun kompletu, i fó énfaze liu ba responde buat ne'ebé mak ohin Exelénsia Señór Vise-Ministru Adérito hatete sobre oinsá ita atu dignifika ita-nia prosesu tomak mai to'o jerasaun sira ne'ebé mak luta ona to'o agora. I ida mós dokumentu ida importante maka polítika dezenvolvimentu nasionál ba desportu nian. I ida-ne'e nu'udar matadalan, tanba ita halo interpretasaun ka halo materializasaun didi'ak husi planu estratéjiku dezenvolvimentu ne'ebé iha temátika sosiál, setór sosiál nian, ne'ebé maka lida liu ba iha temátika foin-sa'e nian. I iha ne'ebá ita mós halo kolaborasaun maka'as ho organizasaun sosiedade sivíl tomak, liuliu iha organizasaun juvenil nian. Ita fó énfaze maka'as liu ba iha papél organizasaun relijiozu sira. Iha ne'e maioria organizasaun katólika, foin-sa'e katólika iha ne'ebá, ke ha'u reúne, ita reúne ho forsa hotu-hotu, organizasaun juventude partidus polítikus nian, organizasaun konfesaun relijioza sira, muçulmanu, budista, protestante, et cetera. Tanba ita tenke ho liuliu ho ita-nia organizasaun rezisténsia sira. Hahú kedas husi OPJLTIL, OJTIL, Sagrada Família, FITUM, RENETIL, ho organizasaun hotu-hotu, Dewan Solidaritas Mahasiswa. Talvez ha'u haree agora, ha'u-nia observasaun de'it, prontu, ha'u bele sala. Dinámika ida-ne'e lakon tiha. Iha, ita iha joven Gen Z barak, ita iha joven milenial barak, maibé rai ida-ne'e tenke iha nia raiz. Nia raiz ne'e mak saida, nia raiz ne'e mak organizasaun estudantíl, organizasaun juventude sira. Ha'u la kestiona dehan, oh, sira-ne'e katuas ona, ita bá saida, mas sira, pelumenus ida-ne'e ita uza saida. I di'ak ha'u mós altura ne'e ami hamutuk hodi funda, la'ós ami, mas ha'u ho Maun Boot Xanana, ho doutór Rui, nu'udar Primeiru-Ministru, altura ne'ebá, ami hanoin ona para liuliu Maun Boot Xanana, hanoin ona para depois fó espasu ba Komité 25. Komité 25 ne'e ne'e, ema sira ne'ebé idade joven, mas iha altura jerasaun ida 80 nian. Katak iha 80, 90 nian, i sira kuaze la iha tiha ona espasu para depois atu bele kontribui iha ne'ebá. Talvez ita ho onestu hatete, kuandu sira haree iha isar da bandeira ka iha serimónia boboot sira, sira la'o iha estrada sira talvez ha'u haree sira matan-been tun. Epá, konsiderasaun ne'e iha ne'ebé? Talvez iha munisípiu de'it mós konvite sira la simu. Sá tan iha nasionál, kuaze la iha. Ne'e, ita tenke realista, governu ne'ebé de'it, estadu ida-ne'e, ita tenke onestu katak ita iha rai ida-ne'e ne'e labele hanoin dehan Maun Boot Xanana mak tenke hanoin hotu. Ita-nia frakeza boot iha rai ida-ne'e maka ne'e. Ho respeitu tomak, Exelénsia Vise, ita hotu-hotu hanoin dehan Maun Boot tenke hanoin hotu. Ne'e mak problema. Mas ita la aprezenta solusaun, ita la aprezenta saida. Ha'u fó ezemplu ida, uluk ha'u obriga atu, obriga lae, ha'u halo duni ha'u-nia desizaun ida atu estabelese Liga Futeból Amadora. Ema hotu-hotu dehan epá, labele. Estádiu la iha, osan la iha. Agora ha'u halo, ha'u husu ba sira. Ita husik Maun Boot Xanana mak hanoin? Labele, ita sira-ne'e tenke hanoin para fó alternativa, fó solusaun. Agora, ba ha'u saida maka papél ita-nian iha kontestu ukun-an ida-ne'e. Ita hakarak oferese governasaun ida ne'ebé boa governasaun. Ita hakarak oferese dezenvolvimentu ida ne'ebé responde loloos ba problema empregu iha rai-laran. Tanba sá mak ita-nia joven barak sai ba li'ur, mas sira la prontu. Tanba sira balu hakarak simu osan ki'ik ka uitoan mós sira hakarak servisu iha sira-nia rain rasik. Tanba sira iha rai padasuk ida, sira iha espasu ida para bele halo tan atividade agríkola ka atividade kriasaun animais ou atividade bisnis ruma, mas la iha ona alternativa. Entaun, saida mak ita hanoin hotu, ha'u hanoin, señór Vise konkorda ho ha'u tanba señór Vise ema ativista boot ida, molok ne'e ba iha governu. Ida dezenvolvimentu ida agora ne'e, ne'e maka ita kria kondisaun para depois atu kria empregu ba ita-nia joven sira.